Heddi wedi bod yn darnod rili pwysig yn hanes cerddoriaeth Cymraeg yn Aberystwyth heddi, gan bod llwyth o gerddorion Cymraeg wedi dod at ei gilydd i ganolfan y Morlan, er mwyn trafod beth sy'n mynd i ddigwydd i cerddoriaeth Cymraeg. Fel mae pawb mwy neu lai sy'n byw yn Gymru yn ymwybodol erbyn hyn, mae toriadau anferth wedi cael ei wneud i faint o arian mae cerddorion Cymraeg yn ei gael am cerddoriaeth nhw. A os nag nhw'n cael y cyfiawnder hyn sy'n angen yn nhw, wel, na diwedd y Radio Cymru mewn ffordd. Ond dyna be mae trafodaethau heddi wedi bod yn sôn am yw'r ffordd ymlaen a sut maen nhw'n gallu cael y cyfiawnder hyn. Ond gan bod e'n fath o digwyddiad a trafodaeth preifat, dim ond ni gall mynd mewn, so chi'n cael yr exclusive yn hyn heddi. So, chi'n lwcus wedyn ni. Faint sy'n na tan fydda ni ar y Sianel hanes. Rhai o'r bobl mwyaf dylanwadol sydd yn y pwyllgor yw Bryn Fôn, sydd yn gerddor hynod adnabyddus i Gymru, a hefyd Dafydd, sydd yn un o'r bobl sy'n rheoli sain, sef un o'r cwmnïau sy'n gwerthu a cynhyrchu recordiau Cymraeg. Da ni wedi sefydlu'r gynghrair mewn ymatab i newid systema PRS, nath olygu bod 85% o incwm nifer fawr o'n aelodau ni wedi diflannu. Mae yna sawl rheswm dros hynny, mae nhw'n brosesau eitha cymhleth a da ni wedi bod yn trio brwydro i adfer yr arian yna a trio brwydro iddyn nhw newid i systema fel bod nhw wrach yn medru dygymod a cerddoriaeth lleiafrifol. Pam i chi yma heddi? Da ni yma jyst i drafod beth sy'n digwydd efo'r taliadau PRS i cerddorion Cymraeg. Achos bod nhw wedi cael ei dynnu lawr gymaint, mae pawb yma yn meddwl bod yn hollol anheg. Ac ar y funud, dydy pobl ddim yn gallu neud bwolwaith, dydy pobl ddim yn gallu rhyddhau digon o stwff yn y Gymraeg, achos bod yna ddim breindaliadau digonol yn dod i gynnal y buddsoddiad at y dyfodol. Felly o ran Cymru yn bwysig iawn, o ran y 40 mlynedd dwytha mae cerddoriaeth wedi bod yn gyfrannu bwysig at diwylliant Cymru, a gallu hwnna fod yn danfygythiad. Chi'n meddwl bod chi dan fel anfantes a anghyfiawnder, rili? Yn union, ia. Da ni jyst eisiau cael ffendir wat sy'n deg i bob pawb y cerddorion Cymraeg yn cael ei talu'n deg. Mae yna mwy o bobl ifanc yn rando ar Radio Cymru. Os ni ddim yn ysgolch yma, siwr fod. Ti'n meddwl yn amlwg mae eisiau cynulleidfa ifanc, so mae eisiau gwneud rhywbeth mae'n hybu cynulleidfa? Angen mwy o bobl ifanc. I gwrando ar cerddoriaeth Cymraeg. Un o'r cerddorion mwyaf dylanwadol yng Nghymru erbyn hyn yw Guy Thoms, a bues i digon ffod i ti cael sgwrs bach gyda fi. Guy Thoms, dwi'n aelod o'r pwyllgor lliwio'r gynghrair. Mae hwnna'n un rheswm pam dwi'n yn cyfarfod heddiw, ond rheswm arall hefyd ydy mod i'n teimlo'n gry bod angen gwell fframwaith i gerddoriaeth Gymraeg. Yn sôn am pwyllgor, so beth yn union mae'r pwyllgor na'n neud i rywun fel fi sydd yn ymwybodol o'r sefyllfa ond ddim rili'n gwybod beth yw'r camau? Wel, gafodd y gynghrair sefydlu tan 4 mlynedd yn ôl i fynd ati i ddelio efo'r problem yma, neu'r gostyngiadau yma mewn breindaliadau royalties gen y PRS. Wel, breindaliadau yw'r arian ych chi'n cael pob tro mae'ch cerddoriaeth yn cael ei ware boed ar y radio, felly mewn siop i greu naws neu beth bynnag. Felly mae'n werth i'r gerddoriaeth yna. A dyna'r syniad oedd bod yna ryle canolig wedyn sy'n casglu'r arian yna ar rhan o'r artistiaid. A mae hwnna'n cael ei weithio mas gan y PRS, a'r PRS yn casglu'r arian hynny. A un o'r problemau hefyd ydy bod y PRS yn Llundain, dyn nhw'n yn deall bod yna ddiwylliant gwahanol. Yn y bon, dyna di'r broblem. Mae systema y PRS yn iawn ar gyfer y brif ffrwd Anglo-Americanaidd, ond dydyn nhw ddim yn medru dygymod ag unrhyw cerddoriaeth diwylliant lleiafrifol. Mae nhw'n trio wneud bob dim yr un fath ar gyfer bob math o gerddoriaeth, a dydy just ddim yn gweithio. A felly dyna dyn ni fo'n brwydro dros y 4 mlynedd i drio newid. O falle, yn fwy pwysig na mae'r arian hefyd, nid yn unig yn mynd i'r artistiaid, ond hefyd i'r labeli sydd yn cyhoeddi'r gerddoriaeth. A wedi bod yr arian sydd yn cynnal lot o'r labeli bach yng Nghymru.
Felly pan bod wedi mynd lawr 90% i'r cymryd hynny, mae hyd yn oed yn fwy o beth falle i'r busnesau na'r unigolion. Wel, dyn nhw'n meddwl cweith rhaid bus ar ffaith bod yna diwydiant yn y rhedeg o ddear y diwylliant yna. Sef cwmni o sain fflach angst sydd yn diodda'n arw oherwydd y broblem gostyngiadau yma. Heb sôn am cyfansoddwyr unigol a labelu annibynnol. So, mae'n beth bynnag da ni'n neud lles pawb sy'n efo rhyw fath o outlet ar Radio Cymru. A rwan, da ni'n gofro chwilio a pwyso ar y PRS i newid i ffyrdd ac hefyd dod ar BBC mewn i'r drafodaeth i weld os nhw'n gallu dod i gwella ffordd maen nhw'n yn talu perfformwyr a chyfansoddwyr a choeddwyr sy'n gweithio drwy Cymru mewn Gymraeg. Wel, mae'r BBC wedi datgan wedi nhw ddim bodoli fel gorsaf heb y gerddoriaeth yma. Mae hwnna'n iawn o ran goesafoedd radio. Ydyn ni'n edrych ar ochr teledu yna oes, mae rhaid sicrhau bod S4C a y gwaith teledu mae BBC Cymru yn gwneud i S4C, bod rhaid nhw hefyd sylweddoli, bod rhaid nhw ddefnyddio'r gerddoriaeth yma. Mae'n rhy hawdd ar hyn o bryd i Sianel a teledu ddefnyddio cerddoriaeth cefndir sydd yn rhad, bron am ddim ar adegau. Ond wrth gwrs, cerddoriaeth mae pawb arall yn ddefnyddio di hwn. Ddylia bod yna fwy o bwysau ar hyn nhw i ddefnyddio cerddoriaeth gynhenid Gymreig pan mae'n bosib. Mae yna sawl achlysur lle wrach dyn nhw ddim cweit yn gwneud digon o ymchwil i beth fysa'n fwy addas ar gyfer ei rhaglenni. Ac wrth gwrs mae rhywun wedyn yn cynnal y diwydiant sy'n golygu yn y dyfodol fi fydd yna fwy o gerddoriaeth ar gael yn nhw hefyd. Wel, dwi'n meddwl nawn ni'n creu grŵp ein hunan i rheoli beth sy'n digwydd o'r pres PRS a wedyn gawn ni mynd i Radio Cymru, S4C ac i bawb i haglo basically pris be di gwerth gwaith ni fatha artists yn Cymru at y Sianeli yma yn lle nhw mynd at PRS yn sydd a PRS dydyn nhw ddim yn really gwybod be di werth ein gwaith ni. Felly bydd o'n lot mwy teg yn y dyfodol. I chi'n meddwl bod chi yn fatha anelu at y targed o cael cyfiawnder chi neu i chi dal yn meddwl bod fel lot i wneud eto? Oes, mae'n lot fawr o waith i wneud a mae'n fwyaf ti'n dod i ddall amdano peth, fwyaf cymlaeth mae i gyd. Ond da ni'n weithio cymharu yn Iwerddon, maen nhw wedi sefydlu rhywbeth annibynnol o fanna. Wedyn da ni'n gallu sbio chydig bach os mae nhw'n gweithio o fanna, ti'n bod? Ond ia, mae'n lot o waith trafod a just falch bod pobl yma yn fodlon gweithio dros ni gerddorion yn Gymraeg. So ar ôl y trafodaethau hyn heddi, mae'r cerddorion Cymraeg yn gobeithio cael rhyw fath o trafodaeth neu pwyllgor eto sydd ar wahân mwyn datganoli mewn ffordd grym sydd angen arnyn nhw mwyn cael yr atebion maen nhw eisiau a cael y cyfiawnder maen nhw moyn. Wrth feddwl am mae Radio Cymru yn hollol unigryw achos heb cerddoriaeth Cymraeg, ni'n mynd i colli rhan, anatod really, o diwylliant ni, a mae diwylliant cerddoriaeth Cymraeg yn rhywbeth mae pawb o bob oedran yn Cymru really yn gwybod am. So, bydd yn neis i weld really, beth sy'n dod o'r trafodaethau hyn a beth yw canlyniad brwydro hyn ar cyfarfodydd a trafodaethau sydd wedi bod yn digwydd ers fel nawr. So, pob lwc i'r cerddorion a gobeithio byddwch chi'n cael cyfiawnder chi yn y dyfodol. Cicio'r sgrin a dangos i'r dyn